The Lord Frieza, ruler of the world. Ubuzwe ngiba? Ubuzwe ngibani? I like, bengicela like. Sek. Hayi, Sek nawe Goku. Hello Marere. Hayi uMarere ngunyoko. Khandiyeke wena, boy ezibiza ngebeast. I can't pay you 2 minutes, Joe. Andijoli ne-sunlight mna. Can you imagine ndijola lesepha yovasa izitya? And Booty, I don't date with short guys. Just imagine sendijola ne-dragon. Wow. Soze ndijole nekati, ndifuna indoda ne-muscles. Andijoli negorilla. Sek, ufuna ntoni ke? Indoda must ibe nemali at least noba yi-5 million esibhadlini. Tata akunayo yena. Akanayo but Le mani khathi cwaka. le nto inamadimoni. Yabona wena xa udibene notata akho nidinga umthandazo. Man, Yeah, unangaphi? na 18 Joe. Ingathi una 80. Beauty is not your friend. Mbotsho bakunyoko, utsho ngomama utshayiglo. Hayi mbotsho bakuyihlwathi man, lo nobuso ungathi sithende. Mama kudinga uthandazelwa because u-allergic kwiBhayibhile. Ukhonza i-black label, icawa yaziyo yi-tavern. Wosh, zukubaleke nje yenza kisa imbotyi mna. Sek, sapha imali. Ucimba kuyadlalwa apha wena, green pepper. Sek, sapha le mali. Amboyifuna apha kunyoko. Uthini? Ndithi anamali. Suba ne-force utsho ngendlebe ngathi iblade. Iyaxola ubhuti. Shoti, khona ndifuna ukuxela yona. Aboyicela unyoko Timen, ndibhizi. Yeah, amashuti khamamele. Thetha Timen. Umna nombali sibuyelene. Uthini? Siyathandana Joe. Timen, unayingqondo? Of course ngidina ingqondo fethi into lepilisha ndiyibuzayo shoti. Man, like, ihleli kakuhle. Ngakabala kuyobuza unyoko shoti. Because Proverbs chapter 26 verse 11 uthi njengenja ebuyela kumgabho wayo isidenge naso sobuyela kwisidenge saso. Hallelujah, hallelujah, marabosha. Next. Hayibo, Pastor Mporo, uzothini apha? Uphethe neBhayibhile ucimba usezulwini like ufuna ntoni apha? Unabuye siwenze i-mistake. So noba i-wrong delivery le. Emana ayikwazi. I-wrong delivery le. Hello? Bragod, amen. Man, you gave me the wrong delivery wena. Njaba I gave you the wrong delivery. Pastor Mporo ufuna ntoni ezokweni? Man, chisa loo nto wena Sathani. Chise. Why Joe? Man, loo ntwana is a graduated fake pastor. Ixokisela abantu bakaNkulunkulu. Like wakhe wayivapha umntu ophilisa abantu ngamanzi etephu. Phambene yeke ngizoyidibanisa nomlilo. Njonga Sathani boy, ungalibali. Yes. Isitovu sisibeke ku-6. Yo. Yeah, shoti amanye amachira ayithanda imali. Bathi indoda must kodwa tata abo zange bayenza loo nto. Bayaphambana. Hayi sis botyebe. Uyamazi kubani omnye othanda uthi sis. Unyoko wam. Hayibo. Ungcoliswa yintoni uShrek ngoku? Ndifuna ntoni eSouth Africa? Noba ukhangela ubrother wakhe, Skomota. Ubrother wakhe? Abasozi-twins. Andiyazi but babibo babini. Ngothiwa amadoda zizinja but wena ungumgovu. Pitbull. Akhambe nje unuka namakhwapha. Amatyebo ziphethe mncim. Thena unuka kanje. Sis. Veg eater. Khampi imali ndifuna ukwenza inhloko. Sek. Hayibo Vegeta ndiyakucela. Sek. Bolma. Hayibo Vegeta kamnike Joe. Ukuthi ndifisa ungena because ndithetha noBolma. Ingani ngiyuthula before ndikulalise kikoma. And wena Bolma, usike wathini watshintsha i-hairstyle the same way yotshintsha ngayo amadoda. Okokuqala wandyela Goku. Wandyela kuPiccolo plus nalakati uBeatrice. And ngoku ndyela kuFrieza. Yo.
udutyelo nazikati. Balo utshoyo. Yo, le kaka can smell my thoughts. Yenzeka njalo nto. Ngibalobo. Khabale kuyobuza unyoko. Uthini? Hayi, ingathi ngenihamba before ijiki bengi-Super Saiyan 11. Molweni class. Namhlanje soyenza maths lit. Sis. Question 1. If a banana is a veg, calculate the photosynthesis of the atmosphere. Yo. Yes, ma'am. Yes. 25,2 oxygen. Correct. Okay, question 2. If 1 plus 1 is equal to 75, determine the ratio of load shedding. Yes, ma'am. Patrick Mabaso. Pendula. 37.5. Futse. Tshela uDomo. Like uzothini esikolweni ungena ngqondo? Ispontshi. Yeah. Yakhala ifoni yakho Joe. Bani ifoni yayo? Usidiswa. Hi, Sidi. Hello Spongy, alright? Yo, andikho right, baby. Anyways, cela niphi 600 man ndifuna uthengela umntana ipurity. 600. Please Spongy. Man futhak. Uphambene? Abe kodwa Spongy. Yo. Sindi uyandazi mani namali bra. Umntana ulambile Spongy. Bye bye. Spongy uzuyibeke le khonza kuhlafuna ube zibhisi va. The number you have dialed does not exist. Ayebo Sponge wenza ntoni? Please try again. Sponge. Goodbye. Hey Sponge. Give me the money. Huh? Give me the money. Why? Subuza saphi cash. Andisifuni cents. Okay. Ndifune ngamaphepha imali. I can do everything for it. And to God I pray for it. Yes, check. Sapale ma. Baby. Kakhululi wig. Why shorty? Hayi mani content funa uyibona. Into le shorty. Check man Subuza. Okay, yeah, but please zungahleki shorty. Ayibo shorty kwenzeka ntoni? Sisi sibahle. Ayibo baby into ngoku. Yemani ngutata akho babe utsho nge-dreads eziyi-12. Ayibo shorty. Sis ndijola le ndoda. Ayi fuck off man shorty ndim usibahle. Sibahle. Ndim lona. Yemani futhi tag wena ungusibabi. Yazi into shorty it's over. Bye bye ke. Ayibo shorty awuzoncenga. Uzokucengwa mnyoko. Uvala icango xa uphuma ke. Yeah.